mayam chene na sinanga si mu puduna lakjare paring nai na chathari ba biking gi episode 15 episode asigi ahan basin sida sigina makoi gi tantric asida magi oiba future khara yengna ba lakli tantric sina nangi wakhalda lona khalli bising du hayu ngasi phawbada nangna wakhal nuaitana leidibasi isorna nangoda namthak tawre khallibara sigina aina hana leiramba nungaiba phibam aduda hawjiksu amu hanna leiba pami ai ngasisu isadagi sauningbasi koktri matamnuda khudimak aigi oiramni chaningbada cha tawningbada taw nungaina leijarambani adubu ngasidi noroki komdagi hena tona leiriba phibam sida aigi sauningbasingsi phajinduna matam chuppada khangaga hinglibani tantric sina mu nangi narai bakti yamna pharabani maramdi regnerna nangi napuroiba hatkiba aduda nangbusu hatkiba yarabani ngasi phawba nangna hingibasi nangi narai baktu phabagini khallu hairagli sigina adomna haibiribasi aigi ipuroibabu hatkiba mi adu ngakpiduna adumak hingo hairibara tantric sina aina amuksu hanglibasini nang aigi nakhida kaidowa lakpano sigina aigi matam kuina nokludraba momon mino asi isona aibu karamba matamda nohangadoribano simatang khangningi hairagli tantric sina isona di matam chuppada thawna leibi nupi khakta thawjanbiduna momon nohangani masi haiduna tantric sina mahaki makut asi tingthoktuna sigida lekhankhre mathangi sinsidana ningthau horik si england lomdagi regner gi manakta lakli regner nasu ningthau horik lakpagi party maja ama sinduna mayam si cha thaktana leiri regner na horikta mahakna ningthau bokpu mafam sidagi tanthokibagi wari si tamli horik nasu aina hana tare hairagli regner na horik ki machanupa arlander da onjalaktuna ai chatkraba matung england da kari kari thawdo wathok sing thoi haiduna hanglam horikna ningthau ekbatna nanga wasak sakna khiba adu thugaiduna aronba lan ama tasalaki lan aduda aikogi mising anamana loina sikre adubu ai amadi ai ichanupa elender hoisi uchinna chinna mafam dudagi thokpana ngaubani hairagli regnerna khitang saurapna ethelstan di kamai tawgre hangagli horikna yam irai laina aina khanbada mahakju siromgadaba male mahakidamakta aikoina karigidamak waruni madu karisu kanaba mi natte hairagli regner di horiki wahai wata amadi mahaki nature sida masasi mai hauna saurabani adu mahakna phajinduna machindagi karimata phongdo amde biona ethelstan bu ningsingduna aikoina angang oiringai aigi ichenupi gaidaga aiga mahakna kupna senabirakpani aidi mahakpu nungsidaba ngamde hairagli frokina mu bionda madudida khoida apangba sirambani mahakti hojik phawada makhogi iswaradu thadoktribani aikoi mayamgi yeknabani madi aduna ma sibagi damaktadi aikoi mayam haraufam thoi hairagli regner di hainariba wahising asida masada sauningbasi asum henkalagli adubu asawasingsi phajanduna horikta mahakna hauji aikoi makha tawa thabakti kari tawgodoribano hangakli horikna karibu tawni athubada ekbarta laman khumnabagidamak lanmising thorang tawduna mafamdu chatnaba hotnaba tabani hairagli rolona mu ningthau ekbar marangi matungina dandi phangpham toi aduna hantaki laman khumba chatpasi aisu yauge haire regnerna mayamna hainaribasi yamna chummi aikoi sungsoi choidana ningthau ekbarta laman khumgadabani adubu masigi mangoinana Gotlandgi ningthau bokta para ama tambiba pami aigi imung manung amadi aigi praja singbu matam khara wahan khibagi damak sungsoi soidena para ama tambiram khini hairag horikna nangna hairibadasu karisu kaide nangonda thoklibadu aingonda thoklabasu phireb adu ainasu lepkhani adubu akoina ngangna khiba pandam adudi matam chuppada kaudabana phai nangna matam amada nungchuplomda chattuna lutpa tawgadabani lam kaya ama thidokadabani haiduna aisu nangna haibadagi yakhibani adubu hojikti aikogi khutta lanmisu mapung phana leitre jahasu masing suna leitre aduna aina khanbada bokki mateng lobuna phabara khalli hairagli hoi mahaksu mapangal leiba ningthau adudi oidrabani adubu mahaki mateng lorabadi aikoda mateng ama oinani hantak nongchublomda chatpadasu aikogi jahasingsi matik chadrabanina magi jahasingdu oina sijinanaba tawsi aduna aigi motadi mahaki mateng lobuna phai haina khalli hairagli regner di mahaki yeknaba oiriba boktagi mateng logani harakpasida pendaba sauningbadi mayam leire adu machindagi karimta phongdokte rolona horikta bokki manakta mateng niba chakadoribaduna kanano hairagli horikna aina khanbada nangoina chatpana phabara haina khalli rolo maramdi mamangda nanga bokasi mari khara su leinarami aduna nangoina chatpana phagani hairagli wafam singsi hojik regner nasu sauningna yare haiduna lauthokre mathangi sin asidana ningthau horika machanupagana sigi gawari masaduna leiri
Horikna sigida nangna ngasi pithaiba yu asi nahankhaiga manadaba tonganba mahau ama yawi sigumna nangsu nupi ataiga manadaba nagun ama cheli aina nangi manakta ichanupasi puraga lakpasi nang nungaitaba karimta leitaba natra aigi ichasi angang oiribanina migi mitik mirau amadi nupa ama oibagi kari kari taugadabano habadu karimta khangjadari aduna nangna khara takpiba yagadra hairakli sigina aina ngasibau honariba mayamsi rologi damaktani hairakli Horikna aingondagidi karimta pamdrabara hairakli sigina rolona mai paklabadi nangi su mai pakpan Horikna thabaksingdu pangthoknabagi damak aingondagi mateng pami natra aigi chanopasi ngasi phawada mapung phana punsi ma hingdri nongmata nupi amtaga tuminaduna madugi magundusu khangdriba angangni aduna ichasi nangna khara sembiu hairakli masidagi sigisu tawpham khangdra ngahak ungduna leiramlaga Horikki machanupasi kamada puraga changkhri mathangi sinasina legar thagi sindam lakre masida legar thada mapuroba segbana mayamsigi mamangda Regnergi manakta chatlubagi damak karemnaba wahayi wata kayam phongdoktuna legar thabo ikainaba hotnari aigi nupi ngasidi aigi nakta ngasi halagli yam nungaiba pawni adubu chatlamdaidari aingondagi permission amata lawkhide aingonda karimta khangalamdana chatkibani masak matau ningthijeraba nupinina aina mangonda sauba ngamde legar thadi karimta haidana tuminna adumak taduna leiri ningthau segbana makha tarduna aina nungaitaba amadi lei aigi icha oina khanjaba biyondi mafamsida halakidre masi matangdi nungaite hairakli legar thana biyondi mapagi manakta leiba pamadagi lehore masagi phire masana lepchaba ngamlaba ngang ma yaudраbasu mafamsida ai halaklibasi masida nang pendribara hangakli ningthau segbana pende yamna pende biyonbu mafamduda thamamaga aigi ijatpu mafamduda nangna yolubani masi madi nang tasengna lalabani hairakli legar thana biyonda aigi hak ngakta leite mapa Regnergisu hak chauna lei hairakli wafamsi tabada ningthau segbatsi khitang sauраktuna haugalake tawramni aduga kanano nakoina Regner pallibase pangdaba oida padaba ngangba ekoi usor odingi mari matani gaina masana masabu pangchauda chauthokchaba adugumba mithibongdugi wari edu aingonda sarakanu amuk hanna taningde hairakli legar thana mamita I kaduna nangna Regnergi maramda khallibadu aranbani nangdi karimta khangdaba mini hairakli masidagi ningthau segbat asi sauраktuna haugalalaga Legar thada hojikti ai chapchana khangli nangna mafamduda kaidoba chatlubuno haiba hojik phawba nangi thamoiduda Regner bu latuna thamli aina hairibe singsi achumba natra Legar tha ngasi ahingdi nangna thanda tumhoro madugi damak aina tayari tawduna thamlabani hairamlaga chatkre masidagi sinsi hongkiduna Legar thasi phamung amada mathanda tumduna leiri mahaki kagi thongjin asida makhona ma tarakpadagi haugatuna yenglubada mi khara changakadore habsi masu khangri masidagi mahakna thongjin sida lumduna mai muthatuna ka sida tumina leiri mi khara si hek changakpaga Legar thaga fajaraba fight ama tawkhre Legar thasu angam mi thakta honaduna mi singa siga kanna phunarami adubu mi singa sina henjelakpadagi Legar thabu mayam changdana phubikhre mathangi sina sida Regner hoina leiriba kretekata muglakre masida biyonna minai nupi amagi manakta lakli nupi sina biyonda adomna aigi naksida lengbirakpabu kari mateng tawjau haibano hairakli biyonna nangna hangiba wahangdu aina nangonda hangadabani nangna thangkhaliba batinadu yam lumamgadaba mali hairi nupi sina aidi sumbase sum tawbadagi hainare hairakli biyona nupi sibu nungsiba khara poktuna namingdi kari kawi hangakli nupi sina porun kawi hairi biyona sida ngaktang phamkhisi law hairami porunna aigi thabak tawgadaba mayama lehauri ai chacharage hairi biyona nangi thabak singdu kona tawro wari khara sanagadaba lei hairi porunchu makhoigi mapu oireba mi amana hairakpanina upai leitana batinsi thamduna biyongi manakta phamlami biyona nang nungdang kadaida tungge hangan porunna asida leiriba sa singi makona sida aigi ipang amaga tuminai hairakli biyona nang mafam sida nangna apamba nungsiba migadi leibra hangli porunchu hoi nupa amadi lei mahakpo aina pamjai hairakli masi haidokluraga porunchu ikaiduna thabak yamna lehauri ai loisalukhuge haramaga chatkhri biyona hojik tawribasi mapa Regner amadi mama atombi sloknasu yenglaga lei slokna Regner da yengbadadi nupi se masak phajaba mali hairi Regner na nangsu adumna khanbara hairi slokna karigino nangna maru oiriba phirep khudimak ningthau horikta loina lephalibase bokpu irai raina hekta ngakpirage khallabara nang kawba male
ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯥꯎꯗꯕꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯪꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯒꯟꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯔꯦꯒꯅꯔꯒꯤꯁꯨ ꯕꯣꯛꯇ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯁꯤ ꯍꯣꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯔꯣꯂꯣ ꯍꯣꯏꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯕꯣꯛꯀꯤ ꯂꯝ ꯒꯣꯠꯂꯦꯟꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯕꯣꯛꯅꯁꯨ ꯔꯣꯂꯣꯕꯨ ꯀꯧꯁꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯅ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯔꯣꯂꯣꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯐꯤ ꯀꯨꯞꯁꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯣꯛꯅ ꯐꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨ ꯑꯗꯨꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯔꯣꯂꯣꯅꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁ ꯄꯤꯔꯤꯕꯔꯥ ꯍꯪꯂꯤ꯫ ꯕꯣꯛꯅ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯩꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯔꯣꯂꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯣꯔꯤꯛꯀ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯄꯨꯟꯖꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯕꯣꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯎꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯁꯜꯂꯝꯂꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯔꯣꯂꯣꯅ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯦꯒꯅꯔꯗꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯊꯧꯔꯥꯡꯒꯤ ꯈꯛꯇ ꯈꯟꯕꯅꯤ, ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯁꯨ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯉꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯍꯣꯔꯤꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯂꯨꯠꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯣꯂꯣꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯕꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩꯒꯨꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ, ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯔꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯣꯂꯣꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯅꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯁꯤ ꯍꯣꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯏꯪꯂꯦꯟꯒꯤ ꯋꯦꯁꯦꯛꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯦꯊꯦꯜꯁꯇꯦꯟꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯇꯧꯖꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯛ ꯈꯣꯠꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯦꯒꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯦꯒꯕꯥꯔꯠꯅ ꯏꯊꯦꯜꯁꯇꯦꯟꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯔꯦꯒꯅꯔ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯙꯔꯃ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯨꯞꯅ ꯍꯪꯀꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯦꯒꯕꯥꯔꯠꯅ ꯏꯊꯦꯜꯁꯇ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗꯗꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯦꯛ ꯈꯣꯠꯄꯒꯤ ꯀꯂꯥ ꯑꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯊꯦꯜꯁꯅ ꯃꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯀꯂꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯇꯦ, ꯃꯌꯦꯛꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ, ꯏꯕꯁꯨ ꯍꯩꯇꯦ, ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯍꯩꯇꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯔꯨꯜ ꯈꯔꯅ ꯆꯂꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯦꯒꯕꯥꯔꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯊꯦꯜꯁꯀꯤ ꯋꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯁꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯣꯗꯤꯟ, ꯊꯣꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯌꯥꯒꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒꯗꯤ ꯄꯣꯛꯇꯕꯔꯥ ꯍꯪꯂꯤ꯫ ꯏꯊꯦꯜꯁꯅ ꯑꯣꯗꯤꯟ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯁꯤꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯁꯤꯡꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯦꯒꯕꯥꯔꯠꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯊꯦꯜꯁꯄꯨ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯦꯒꯕꯥꯔꯠꯅ ꯏꯊꯦꯜꯁꯇ ꯑꯔꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯦꯛꯂꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯊꯦꯜꯁꯇ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯊꯦꯜꯁꯅ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯩꯊꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯐꯣꯇꯣ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯦꯒꯕꯥꯔꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯊꯦꯜꯁꯇ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯑꯃꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯍꯥꯛꯁꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯎꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯊꯦꯜꯁꯅ ꯑꯦꯒꯕꯥꯔꯠꯇ ꯑꯣꯟꯁꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯂꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯔꯣꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯌꯦꯛꯑꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯣꯝꯁꯤꯡꯅ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯨꯔꯇꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯦꯒꯕꯥꯔꯠꯅ ꯏꯊꯦꯜꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯇꯝꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯡꯉꯤꯕ ꯃꯤꯔꯣꯟꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯅ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯅꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯏꯊꯦꯜ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯟꯁꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯔꯣꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯝꯁꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯊꯦꯜꯁꯇ ꯀꯨꯞꯅ ꯍꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯔꯦꯒꯅꯔ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯕꯤꯌꯣꯟꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯕꯤꯌꯣꯟꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯏꯊꯦꯜꯁꯀꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯊꯦꯜꯁꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯔ ꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯦ꯫
mahakna pakhattuna mingjen yengbadasu ising asi khakpa kauba leite tanja asida Egbert ki machanupa Ethelwulf se changlaamne mahak changlakpadagidi Ethelstan gi makhutta amadi makokta thoamiba ising asi mangkhre Ethelwulf na Ethelsta aigi babana nangbu kauri haiduna puraga chakre Ethelsu hujik ningthau Egbert ki manakta changakli Egbert na hujik leramliba ka asi ari ba pochai mayam su paiduna leiri Egbert na Ethelsta mafam sida leiriba pochai singsi uraga nang angakpa madi phawrongani nangnasu pochai sing asigi maramda loina khanglibani mayam sigi marakta khwaidagi maru oiribadi masini haiduna chithigumba ama puthorakli Egbert na makha taraduna masida iribasi rongi thauna leiraba Caesar kauba nipa adugi matangdani hai aduga rongi ningthau kayagi wari kaya su yauribani masigi rongi mayek singsi nangdi paba thokpa natra amukta paru haiduna Ethelsta piram Ethelsu chesi phaktoktuna yenglubada mahakna khangba mayek oiramme Ethelsna masidi aina yam laina paba ngamgani hairagli ningthau Egbert su yam harauduna aduna ni aina nangbu khallibase masida lairiba wari larik sing asi nangna lari amada akhangba lon amada pulap ithokadabani karigumba wafam singsi nangna chin ani thoktuna mingonda haidoklabadi nangbu pangtingduna hatkani haikre mathangi sin asidana Rolona ningthau bok asi Ragnar gi manakta purag lakli Ragnar hoinasu bok lakpagi damak party masilli masida bokna Ragnar gi manakta changaktuna Ragnar aina thamoi sengna masi nangonda hairibasini aingondagi di nangna awang bathaki mi habadu oher nangonda ahenma nagun kaya amasu yauri matungdadi aina nangi thajaba mangadaba thaba amata tauraroi haiduna wachaklan Ragnar na amu aigisu thamoigi oiba wa khara haigi nangbu mafam sida kauribasi ningthau Horikna haimanbadagi kaubani aigi oinadi phireb asi lepada wakhansi yamna waki kona sum aisu khantharakpada nanga pullaga thabak taunaba hotnabana asingba mina khangadaba wakhanni khanbadagi nangbu mafam sida kaubasi yakiban boknasu aikoi punna thabak tauminabana aikoi mayamgi mai pakpa amadi afaba oigani aisu ngasidagidi punna thabak tauminanaba leple hairagli Ragnarna hujik bok amadi mahaka lakminariba lanmising asi jaga ama piduna leirunaba thadokre somdana ningthau Horikna sigida aina thajarudabani adubu Ragnarna irailaina bokpu ngakpikre masigidama aidi yamna harawi hairi sigina aina hana haidra Ragnardi nakhoiga manaroi tonganba mini nakhoina magi maramda khalamba wakhan khuding madudagi saruk ani hengkatna mahakna hana khanba mini Horikna nangna aigi ichanupada taubikiba adugidamak aina nangbu hainingai leitana thagachari sigina Horikta khitang sauna matungdadi atopa nupamcha puduna aigi nakta sungak lakhanu ai lamchat naidaba nupiduna ti haragli Horikna sidagidi pora aroida ai khata oina laklagani haramlaga sigigi masada soamaga chakhibasi Frokina uhore sigisu Frokina ugiba sida pakhatna lehori mathangi sin asidana Lagarthagi sinda mulakhre masida ningthau Egbert party masinduna ngasai mahakna mi thajanduna phuhan khraba Lagarthasi mayamsigi mamangda puthoktuna karem kathaina bawa kaya ama ngangjilli ningthau Egbert mayamsida aigi nupi si manungda yam phajaba nupi mayamsu masibu yenglaga mor amta phongtokpiru haiduna Lagarthagi phurichi segairake torokpada Lagarthana sori amana khonglai thuna ningthau Egbert ki mamitta thinjinkhre ningthau Egbert se hojik mamitta i kapthoktuna chaina khangduna laikhre Lagarthasu masa ngakthokjanabagi thamak sori asina mayamsida poison tawduna leiri tanja sida ningthaujigi sena amana Lagarthana leiriba maigai somda changchalakle mahakna thang satoktuna Lagarthada attack tawgadaba malaga soktuna leiriba ningthau Egbert asi manga kakthatuna hatokre Lagarthasu tawriba mawong sida angakpa maga loinana yengduna leiri mathangi sin asidana ningthau Horikna tummage haina tawbu matamda mahaki thongnao asigi mapanda Ragnarna chawraba uche ama makhutta tonganduna wakhanna makhanduna leibasi uri Horiknasu Ragnarna khallibsi karino habsi khangdi sigisu Rolloga leiri sigina Rollogi manakta changsanduna makokta nantharuba matamda Rollo si yam sauna mafam sidagi singjang paiduna thokre sigisu mahaki aronba mari si Rollona khangkhrabara haiduna chingnaduna leihori somda ningthau boksu mahaki nupiga tuminnaduna leiri adubu mahaki tumba yadadana ahingsida mamit pangduna leiri kanagumba ama makhoigi manakta changakpagi makhon amasu tari bokna laklibadu kanano hangloi tantrik sina amamba sida tholaktuna
ꯕꯣꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯕꯣꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯐꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯛꯇ ꯏꯒꯜ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯒꯜ ꯀꯧꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯛꯇ ꯅꯛꯁꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯣꯛꯁꯨ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯊ꯭ꯔꯁꯤ ꯂꯧꯁꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯔꯦꯒꯅꯔꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯕꯣꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯔꯣꯂꯣꯅ ꯃꯩ ꯑꯃ ꯄꯣꯔꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯔꯣꯂꯣ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐ꯭ꯂꯣꯀꯤꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯣꯂꯣꯅ ꯐ꯭ꯂꯣꯀꯤꯗ ꯕꯤꯌꯣꯟꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯍꯪꯂꯤ ꯐ꯭ꯂꯣꯀꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯕꯤꯌꯣꯟꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯔꯣꯂꯣ ꯍꯣꯏꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯕꯣꯛꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯣꯡ ꯐꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯣꯛꯁꯨ ꯇꯨꯝꯗꯕꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯔꯣꯂꯣꯅ ꯕꯣꯛ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕꯣꯛꯁꯨ ꯔꯣꯂꯣ ꯍꯣꯏꯅ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯄꯪꯕ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯔꯣꯂꯣꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯣꯂꯣ ꯍꯣꯏꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯣꯂꯣꯅ ꯕꯣꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯔꯦꯒꯅꯔꯗꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯤꯗ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯐꯨꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯣꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯔꯣꯂꯣ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯝꯇꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯣꯂꯣꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯣꯂꯣꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯣꯛꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯊꯤꯠꯄꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯕꯣꯛꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯣꯔꯤꯛꯅꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯣꯔꯤꯛꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯁꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯑꯃ ꯆꯨꯞꯇꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯣꯔꯤꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯀꯦꯇꯤꯒꯠꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯣꯔꯤꯛꯅ ꯔꯦꯒꯅꯔꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯔꯣꯂꯣ ꯍꯣꯏꯅ ꯇꯞꯇꯥꯅ ꯐꯨꯗꯠꯂꯕ ꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯍꯣꯔꯤꯛꯅ ꯔꯦꯒꯅꯔꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯕꯣꯛꯅ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯛ ꯇꯥꯈꯠꯂꯞꯅ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯅꯪꯍꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯍꯣꯔꯤꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯇꯧꯈꯤꯗꯣꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯒꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯇꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯟꯕꯤꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ एपिसोड असी मतांग स्वाइदा लोइसन मसीगी मखा मथंग अमुक पुदुन लाक्चगे मयामबु अमुक हन्ना काइननबा याथंग निजरी।